Tou dimoun, ki li swa Morisien, ki li swa bann etranze, ki ena enn tigit common sense, ki ena enn tigit onette, sinserite dan zot, zot kone ki lemister otour de Wakasio, se enn trafik ladrog, se enn gran kartel ladrog ki opere. E se mem rezon ki fer toultan, mem pandan konfinnman, mem apre konfinnman, mem si nou frontier ferme, ladrog ankor ena 24/7. E nou ena bann ladrog ki dimoun pe mor overdose an se moman. E nou tou kone se Wakasio inplike dan bann trafik ladrog. E nou trouve ena boukou bann kiksoz ki nou trouve li bann anomali. Premierman, kan zot finn al detrir sa bato la vit, premierman, zot pa ti gagn drwa fer, se ena enn lanket kriminel konsernan sa bato la. Ti bizin secure bato la, fer tou bann prelevman, me ou trouve vit vit bann la finn ale, finn al zet sa bato la. E mo finn fer enn video, depi azordi finn ariv plis ki 65 000 view, kan mo finn soulev enn pwin ki sa bann dofin la finn mor avek ladrog. E apre bann kestion ki mo finn gagne, premierman, mo finn gagn boukou response pozitif, 90% response pozitif. Depi etranze, dimoun finn felisit mwa, finn avoy mwa mesaz, finn felisit mwa, e finn ankouraz mwa mem pou al delavan. E ena bann, mo pou vinn explik enn partou konsernan sa size la, mem ki li swa kokainn, ki li swa eroinn, mo pou vinn explik zot ki efe, kouma bann la finn kapav pran sa ladrog la. Touzour bann repons rasionel e siantifik, mo pou vinn explik zot lor sa size la. Me lakour pa fer previzion pou mo kapav amenn sa bann evidence la dan lakour. Nou ase ena common sense, nou bizin ena wisdom, nou bizin ena diplomasi dan enn kanpagn, nou bizin servi bann diplomasi. E ena enn kart joker. E sa kart joker la, nou Premie Minis, oubien komiser polis mem kapav servi li, oubien DPP osi kapav servi li, si bann la pa rod servi li, DPP tousel kapav pran linisiativ pou servi sa kart la. E mwa, mo pe ofrir sa kart la a nou Premie Minis, pou nou kone si pa vremem li onet, vremem li sinser dan konba kont ladrog. Eski vremem li onet e li sinser dan konba kont ladrog? Pou li, se koumsi nou pe donn li so dernie sans. So dernie sans a Misie Pravind Jugnauth, se ki li fer sa kapitenn Wakasio la vinn temwin de lakouronn, star witness, pou denons tou sa bann kartel ladrog ki existe dan Lil Moris la. Fer li konpran devan ziz ki so santans li 60 an prizon. Me selman si li vinn koz laverite, li vinn dir ki finn arive, kantite ki li pou konfese pou diminie lor so santans. Kantite ki li pou konfes pou diminie lor so santans, afin ki li kapav vinn devwal tou bann verite, e si li ed pou demantel sa bann kartel kokainn la, bann kartel ladrog la, kapav fer li vinn temwin lakouronn. Propoz li sesi pou li kapav denons sa kartel la, parski sa kartel ladrog la, se enn bann ki finn anvayir nou pei, ki pe fini nou pei atraver blansiman darzan. Zot anvayir tou bann gran gran biznes, zot pran tou monopoli tou bann biznes, e zot fer bann blansiman darzan. Ainsi, tou bann dimoun ki pe fer komers onet, zot et boykote. Nou ena enn lalwa, zot vinn fer lalwa lor bann ti marsan, lor bann ti dimoun, zot fer bann lalwa. Me kifer sa lalwa la, li pa aplike lor sa bann kartel ladrog la? Lalwa Moris, li kler e net, zot pa gagn drwa vann ladrog. Li ilegal, e sirtou a ot esel, bann mafia, bann kartel ladrog. Donk, nou pe remet sa kart la, kart joker la, a Premie Minis, Misie Pravind Jugnauth, si vremem ou sinser dan ou konba kont ladrog, kouma ou ti pe dir, ou bizin fer an sort ki, premierman, zot protez sa kapitenn la, e pa vinn dir ki li finn mor swiside, oubien li finn mor dan prizon. Kouma mo fer enn pwin, mo souleve, ki bann mafia ladrog, zot ena kapasite rant dan prizon, bat dimoun dan prizon, touy dimoun dan prizon. Mwa, mo ena sa prev la, ki zot kapav rant dan prizon, zot bat dimoun, bann mafia ladrog. E fer sa kapitenn la vinn temwin de lakouronn, pou ki li vinn denons tou sa bann kartel la, parski sa bann kartel la, se enn bann danze reprezante pou nou pei. Sa bann kartel la, zot ena kapasite vinn inflians eleksion. Donk, tousala, nou Lil Moris mem, nou repiblik, demokrasi tou, dan lame sa bann kartel ladrog la, e aster, Misie Pravind Jugnauth, swa ou kontign protez bann la. Donk, li for probab ki si ou pe kontign protez zot, savedir ki ou fami pli pros ki inplike ladan. Se zot mem ki donn sa bann komannman la, bann komannman pou ale detrir sa evidence, sa bato la mem, ki zot pa ti gagn drwa detrir sa evidence la. E kan zot finn detrir, ti ena ladrog ladan, ladrog la finn monte, bann dofin finn konsom sesi, e ki zot finn arive rant dan enn faz kot zot finn mor anba delo, zot mem zot pa kone kiler zot finn mor. Donk, si ou ankor ena enn tigit onette, sinserite dan ou, si ou ena ankor de bonn fwa dan ou, si vremem ou kontan Lil Moris, ou kontan bann Morisien, si vremem ou pa le nou bann fitir zenerasion fini dan ladrog, nou bann fitir zenerasion, bann zenn pa fini dan ladrog, fer sa kapitenn bato la vinn temwin de lakouronn, star witness, pou denons sa kartel ladrog ki existe. Kler e net, tou dimoun pe trouve. E mintnan, si zot pa pe fer travay ki bizin, nou bizin kontakte kominote internasional pou ki nou fer lapel pou nou kapav liber nou pei depi an otaz bann kartel ladrog. E sa bann kartel ladrog la, si zot ena inpe bonn volonte dan zot, pou tou sa bann dofin ki zot finn touye la, aste enn lakourt e zot kone ki bizin fer zot mem, met zot mem bandi, parski zot merit sa, zot enn bann krim. Non selman zot pe fer krim lor later avek bann dimoun, aster zot pe al fer krim dan losean, akoz bann miliar ki zot posede dan tou bann kont nasional e internasional, akoz sesi. Me si zot anvi fer enn bon travay lor later, aste enn lakourt, met zot mem bandi, parski se enn gran krim ki zot finn fer kont sa bann kreatir inosan dan delo la. E ankor enn fwa, mo fer lapel a Misie Pravind Jugnauth pou fer sa kapitenn sa bato la vinn temwin de lakouronn, star witness, pou denons sa kartel ladrog ki existe bel e bien, 100%. E mo pe rekonfirme ki sa bann dofin la finn mor avek ladrog, e pou ena enn part 2 apre sa premie video ki finn fer enn sikse, plis ki 90% dimoun, plis ki 65 000 view san okenn piblisite, san okenn paid advertise, 65 000 view, dimoun partou pe koz sesi, sa finn glise, finn rantre dimoun, zot mem zot finn inpresione fason ki finn explik sa dan enn bann mo kler, tou dimoun finn konpran ki sa bann dofin la finn mor avek ladrog, avek ladrog sa bann kartel la, e ou pa pe reazir, e si ou pa pe reazir, ou pou trouv se Almighty kouma pou responn dan so grander, dan so pwisans, ou pou trouv li pou enn lot evennman pe atann pli devan. Donk, dan ou prop lintere, dan lintere Lil Moris, dan lintere tou bann Morisien, dan lintere ou prop zanfan e tou bann zanfan bann Morisien, ou bizin azir kont sa bann kartel ladrog la, mem si li fami, ou fami pli pros, zot pa kapav or lalwa, zot pa kapav permet zot servi sa pep la an otaz, servi Lil Moris, servi bann Morisien an otaz, alor ki kan zot pe vinn devan piblik, zot pe amenn enn lot imaz. Donk, se enn gran linzistis ki kapav fer kont sa pep la, kont Lil Moris. Donk, se enn gran tan. E si ou pe trouve ou pa pou kapav fer li, kouma mo finn dir ou, sa mem ou dernie sans ki ou ena, sa mem dernie opsion, sa mem dernie kart ki ou kapav zwe. Si ou pa pou kapav fer li, lerla ou oblize retourn sa pei la avek sa pep la, e ou les bann lanket fer kont sa bann kartel ladrog la, e ou mem, ou pa met enn lobstak dan sa lanket, lanket kont sa bann kartel ladrog la. Mo remersie ou depi dan fon mo leker, e lape lor zot tou.